Co? Rzuć dziadziowi piłkę. Wyczuł sprawę. Mamo, chcę oglądać Dobrze, ale... Co? Filmy moje. Kornelciu! Kornelciu! Eti! Filmy, ja myślałam, że chcesz w telewizji filmy oglądać. Nie, A, ona nie. tu ma nagrane, nie? No ja wiem. Pływa. Pływa. Co? Kto tak gada? Uważaj, bo zrobi bam o ten. Absiu! Bo tu zaraz słoik składa. Absiu! Kornelcia! Absiu! Ej, Aga,